gloria al Señor. Amen. I don't know about you, but I've come to worship God. Hallelujah. Aleluya. Santo Señor Jesús. Aleluya. A los que no me conocen, yo me llamo Jeremías. Pertenezco a la iglesia La Cena de la Vida en Cristo, donde pastoreo el pastor Víctor Paltán. Hermano, yo no sé, pero hoy yo me levanté con un gozo. Me dijeron, wow, los jóvenes vinieron a mi casa, vinieron conmigo, vinieron Joshua, Joel, Tito, los otros no podían venir porque tenían un compromiso. Pero ellos vinieron y tocaron la puerta, ¿sabes? Es momento ya para ir al culto, ¿sabes? Yo, el amigo ha querido atacarme bastante porque él sabe que hoy va a haber una bendición. Amen. Especial, aleluya. Hermano, pero yo quiero, ¿sabe? Decirle una cosa, yo quiero saber cuánta gente reales hay aquí en este día. Amen. I want to know how many real folks are in this place. Amen. Hallelujah. Porque si yo sé que el Señor ha sido bueno conmigo, yo tengo que hacer algo para ese símbolo de agradecimiento. If God has been good with me, I need to do something. Hallelujah. Oh God, to show people that I am grateful with God. Hallelujah. Otra vez voy a preguntar, yo no sé cuánta gente real hay en este lugar. How many real folks are in this place? Because you want to know what? When I am grateful, and I'm a real person now. You want to know why? Because when I come to church, I come to worship God. Cuando yo vengo a la iglesia, yo vengo a adorar al Señor. Porque yo sé dónde que el Señor me sacó. Porque Él me sacó de ese lodo cenagoso. He took me out of that mighty clay and put my feet on a rock to stay. Él puso mis pies sobre peña. Yo quiero leer un verso con ustedes porque aún no estoy con quien. No sé si hay gente que está vivo en esta noche. Hebreos capítulo 13, el verso 15. Este verso, wow, este verso me toca el alma, ¿sabe? Digo, así que dice, en el nombre de Jesús, así que ofrezcamos siempre a Dios por medio de Él sacrificios de alabanza, es decir, fruto de labio que confiese su nombre. By Him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is the fruit of our lips, giving thanks to His name. ¿Sabe? Dice, así que ofrezcamos. ¿Sabe? Tú vienes a la iglesia con tantos problemas en tus hombros, en tus manos, y no sabe dónde ir para descansar. Déjame decirte que a la iglesia es algo que se llama el oasis. ¿Sabe por qué? El oasis es un lugar cuando tú estás caminando en un desierto. Es un lugar donde hay agua. Es un lugar donde hay paz. Es un lugar donde tú puedes descansar. Así que ofrezcamos sacrificios de alabanza. Es decir, yo no sé cuánta gente hay aquí dispuesto para adorar al Señor. Recuérdese el momento que el Señor hizo un milagro en su vida. Recuérdese el momento que el Señor le sacó del hospital. Remember the time when God took you out of that hospital. Remember that time when He saved you. Remember that time when that car was going to hit you. But God was so merciful, and He took you out. Déjame decirte, esa depresión que tú antes estaba, ya el Señor te sacó. Déjame decirte que el Señor ha traído algo nuevo este día. Yo dije, ¿cuánta gente hay real? ¿Cuánta gente real hay en este día? Porque, ¿sabe? Yo, I'm not sick, let me tell you why. Because I come to church, I don't care who's looking at it. I'm in every church, I'm mirando. ¿Sabe? Porque yo voy a adorar al Señor como quiera. Porque yo, a mí no me importa lo que me está mirando. Yo puedo tener algo feo, pero no es para impresionarte a ti o a ninguna persona. Porque el Señor no mira tu apariencia. El Señor no mira nada de eso. Él ve solamente esa calidad. Aquí se está la presencia del Señor. Ya lo sé de ustedes. Oh, pero yo he venido a darle un sacrificio de alabanza. Es decir, fruto de la.
problem, because yes, it's a no thing. I am mama to worship Jesus. Oh God, the fruit of my lips, I can confess his name. Y su nombre es Jesús. Su nombre es Jesús. Su nombre es Jesús. Su nombre es Jesús. Porque no se puede decir, dígame. Su nombre es Jesús. Su nombre es Jesús. Su nombre es Jesús. Su nombre es cuando tú conoces ese nombre. Wow. Hay en la tierra tiembla. La pared del infierno tiembla. Y you confess that name. Oh my God, the earth got to shake. Amen. The demons got to run away. Los demonios tienen que caer.